Bonjour à tous, bon, ouais, c'est reparti. Après quelques semaines de procrastination sur les vidéos, je me suis retrouvé avec 3 tonnes d'images à vous partager. J'ai essayé de faire une petite sélection, j'ai pas tout mis, j'ai mis quelques jolis poissons, quelques beaux moments de partage. J'espère que ça va vous plaire. On est à Camboutal, il y a des poissons de ouf et on finit par les faire. À force d'être sur l'eau, on fait quand même quelques beaux poissons, dont un poisson spécial qui est pas censé être ici, qui est pas censé être dans cet océan, qui peut devenir énorme. Je sais pas si vous voyez de quoi je parle. Je vous laisse regarder, je vous laisse découvrir ça en images. Allez, you! Allez, c'est reparti! Une petite mission solo. On prend toujours un petit shot d'adrénaline en sortant. Et voilà, c'est un moment un peu spécial où il faut pas se rater. Il faut être concentré, réussir à tout faire bien pour sortir le plus rapidement possible en espérant pas se retourner pour essayer de casser le minimum de matériel. En général, bon, ça se passe bien. J'ai pas eu trop de problèmes. J'essaye de sortir en fonction des marées. J'essaye de sortir quand il n'y a pas trop de houle. Et puis une fois qu'on est sur l'eau, ça vaut le coup, on se régale, quoi. Allez, il y a du poisson partout. Là, normalement, dans les 10 secondes, ça tape. Oh, il y a un beau poisson là. J'ai senti une touche, 2 touches, 3 touches. Qu'est-ce que c'est que ça? Ouh, il y a un joli poisson. Oh, il est même pas pris. Oh là là. Oh là là. Incroyable, le jig en travers de la bouche avec l'hameçon qui dépasse et le fil emmêlé dedans. Je l'ai pris au lasso. Il est pris au lasso. Il est pris. L'hameçon là. Je détourne le fil. Et j'enlève le jig. Magnifique. Yes. Je suis sur quoi? Je suis sur un drôle de poisson. Oh, un pompano. Oh, un joli pompano. Oh, j'avais annoncé que le prochain je le relâchais. Bah, j'imagine que c'est celui-là. Allez, viens voir mon pote. Viens voir. Yes. Allez. Hop, un autre snapper. Yes. Bon, on s'enchaîne. Pas sûr, j'ai vu les coques avec. C'est un petit coq. C'est vraiment un poisson spécial, le poisson coq. Ils ont la patate, ils se rendent pas, jusqu'au bout ils vont essayer de refaire un départ et se barrer. Et puis ils sont magnifiques, quoi. Magnifique. Magnifique. Allez. Je pêche beaucoup au jig ici, ça permet de prendre une variété de poissons assez incroyable. Et puis il y a plein de jigs, plein de manières de les animer, donc c'est vraiment une technique de pêche assez complète, un leurre qui permet de prospecter et d'être efficace sur l'eau. Salut tout le monde. Bon, c'est parti. Le soleil est en train de se lever. La mer est magnifique. J'ai cassé sur 2 coupérins en 2 jours, donc là l'objectif clairement c'est d'en sortir un. On va se marrer. Allez. Yee. Bon bah voilà, je suis sur l'eau, aussi facile que ça. Bon, l'objectif du coup là ce matin, c'est de se prendre un petit vif, une petite carangue, mais un moonfish aussi, et pêcher avec ça. Allez, poisson. Je viens de mettre un snapper en vif. Je pense que je suis sur un autre snapper. Yes. Yes. Spanish mackerel.
Hop. Hop là. Magnifique. Alors, le repas de ce midi. Magnifique. Ah, les maquereaux espagnols, c'est vraiment un de nos poissons préférés à manger. Ça a une chair un peu grasse, assez tendre, un peu grasse, très, très goûtue. Et voilà, en ceviche ou à la plancha avec du beurre, un peu d'oignon, un peu d'échalote, là, c'est une tuerie. C'est vraiment un de nos poissons préférés. On enchaîne avec l'avenue d'un mec spécial, un mec en or, un super pêcheur que j'ai rencontré grâce au réseau, enfin, qui m'a trouvé sur les réseaux. Et il m'a contacté pour venir pêcher ici et on s'est régalé. Il est venu pendant une dizaine de jours. C'est un acharné, il est venu, il a pêché tous les jours en kayak, il est sorti jour après jour. Ça a commencé assez incroyable, à peine sur l'eau. Kamboutal lui a montré le potentiel et lui a fait savoir que ouais, une fois qu'on est sur place, tout peut arriver à tout moment. Et puis voilà, on s'est bien marré, une belle diversité de poissons, des super moments, vraiment au top de t'avoir rencontré, Romain. Merci d'être passé et à très vite, j'espère. Non, accroché au fond. Tu vois ? T'as senti un poisson ou... Ah oui, un poisson. Ouais. Le démarrage et tout. Ouais. J'ai eu un gros démarrage. Et... Première sortie avec Romain en kayak, il a même pas eu le temps de s'échauffer, on est à peine arrivé sur le spot, au deuxième lancer il se prend une grosse cartouche, le poisson se tanque direct dans les cailloux, et là on a manœuvré un peu à l'aplomb du poisson, à droite à gauche pour essayer de changer l'axe et le faire sortir, et puis Romain a géré, et ça a tourné à notre avantage, il a réussi à l'extraire, et puis voilà, la pêche commence bien. T'as sorti ? Ah, joli! Magnifique! Attends, on va sortir les cailloux, qui va redescendre dedans. On a un beau snapper! Bard snapper. Je me suis dit, c'est soit lui, soit un petit opéra qui te met direct dans la caillasse. Ah, il est beau! Ah, il est magnifique! Romain, il fait parler la poudre en 30 secondes. On va juste sortir de la caillasse. Deuxième lance, mec. Fais gaffe qu'on se retourne pas. Vas-y, tu peux là. Merci. Putain, il est rond. Merci, joli. Trop cool. Joli la petite Jack. Magnifique. Et les deux espèces, et les deux. Du coup, c'est pas la même Jack que dans l'Atlantique. Merci ma belle. Ah, pour la douche. Oh, le petit trigger. Regarde ça. Ouais. Tu veux une photo, ouais. Yes. Hop là, nouvelle espèce. Snapper rose. Il est beau celui-là. C'est gros celui-là ? Ouais. Rose Spotted Snapper. Romain, on avait dit un seul de chaque espèce. Ouais, j'ai pas fait. Moi. Ça fait deux corvina. Joli. Il mérite une petite photo, elle, non? Yes. C'est vraiment un plaisir de faire découvrir le spot à un pêcheur comme Romain. Bon, déjà, il n'y a pas besoin de beaucoup le guider, il sait ce qu'il fait, il sait ce qu'il a à faire. Mais bon, chaque espèce est un peu une découverte puisqu'il n'avait pas trop pêché le Pacifique. Et la variété des espèces ici, on ne sait jamais ce qu'on prend, c'est toujours une surprise, c'est vraiment cool. Ah, je suis pas sûr que... Joli. Yes. Merci. La beauté de Kamboutal aussi, ce qui fait que la pêche est si spéciale ici, c'est que chaque journée est pleine de surprises, il y a une quantité d'espèces incroyable à pêcher. Et puis voilà, il y a toujours des choses improbables qui se passent. Là aujourd'hui, en l'occurrence, on s'est retrouvé dans des boules de sardines qui étaient chassées, qui étaient compressées en surface par des bonites en dessous. Et c'était festival, quoi. On a enchaîné les poissons, on avait presque marre à la fin de prendre que des bonites. Et c'était un régal, quoi. On a pu tester tout nos leurres et taper surtout des poppers, des micro-jigs, des poppers géants pour le thon. Il fallait réfléchir pas, ça tapait dans tous les sens. Ah mais c'est grandiose. Hop.
Incroyable. Là, elles sont... Les boules de sardines finissaient par venir se cacher sous le kayak en espérant trouver un peu de protection et de répit, mais bon, c'était à peine perdu, je pense. Incroyable. Maxime reporter, Maxime reporter. Dans les sardines. Waouh. Ouais, moi aussi. Je vais les attraper à la main tellement il y en a. Hop. Hop. Incroyable. On revient, il nous fallait des vifs. Du coup, on les promène avec nous. Incroyable. Ce qui est chouette dans le coin aussi, c'est qu'on a des super voisins. Et vraiment, il y a des gens en or, il y a des gens incroyables, atypiques à souhait, et vraiment la main sur le cœur. Et en l'occurrence, je vous présente Kenji, il est américano-japonais, élevé à Camp-Boutal. Et voilà, il connaît le coin comme sa poche. Il m'a demandé, on est allé pêcher ensemble en kayak, il voulait aller voir un peu. Il a l'habitude de pêcher du bord juste devant chez lui. Et là, il était curieux de voir juste un peu plus loin que là où il a l'habitude de pouvoir lancer son leurre. Et bon, ça n'a pas raté, on a pris du poisson, plutôt surprenant même. Et malheureusement, bon, je me suis fait briser le cœur. Je vous laisse regarder. Allez, on enchaîne avec une autre journée pêche. Sorti pêcher avec Kenji, un voisin qui habite à Camp-Boutal depuis toujours. Et bon, il sait ce qu'il fait, il connaît le coin comme sa poche. Et puis ça enchaîne, on s'est régalé, on a cartonné. Oh yeah. Oh, I'd say roost. I don't think that's a jet. Rock. Oh, rock. Nice one. Yep. Yeah, it's not too big to be a keeper. Wow, I was expecting something bigger. Wow, beautiful fish. Oh, a massive fish. Down there. No? Oh no! Oh no! Amateur move. Oh, I can't believe it. Come on, Max, you're just amateur. C'est quoi le plan aujourd'hui? Il y a des poissons dans la rivière? Pas bouger. Allez, cherche! Cherche! Ils sont où? Oh! Cherche! Allez, cherche! Allez, cherche! Cherche! Ah voilà, apparemment je suis pas le seul à être complètement débile avec les poissons. Foxy aussi, quand elle se met à les poursuivre, ça peut durer des heures. Allez, viens! Viens voir! Max reporter, bonjour! C'est sur un rooster? Alors? Ah! Woo! Yes! Yeah, yeah, yeah! Allez, you!
Yes. Ah, le fameux poisson coq, c'est vraiment un poisson incroyable. Quand ça chasse, la crête qui sort en dehors de l'eau, enfin, c'est vraiment un poisson unique en son genre. Il ressemble à aucun autre poisson, il n'y a pas d'autres poissons dans sa famille. Vraiment un poisson incroyable, un poisson de sport qui se rend pas, même les petits ils ont la patate, parfois ça saute, c'est vraiment sympa comme pêche. Et en parlant de poissons qui sautent, on enchaîne avec des images incroyables. Il n'est pas censé être là celui-là, et il n'a rien à faire là, j'ai envie de dire. Bon, il n'a pas encore été prouvé comme étant nuisible. Je pense qu'il y a assez de place ici et assez de nourriture pour tout le monde dans l'océan Pacifique. Mais bon, voilà, naturellement, il est arrivé ici grâce à nous, grâce aux infrastructures humaines. Il a traversé le canal de Panama en l'occurrence. Il vient de l'océan Atlantique, des Caraïbes. Poisson incroyable, poisson de sport. Kamboutal ne cesse de me surprendre. Là, vraiment, j'ai pris une grande claque, un grand rush d'adrénaline. Et c'est pas tous les jours qu'on en croise un, mais j'espère en recroiser un de ces quatre parce que c'est vraiment des poissons majestueux. Je vous laisse regarder ça. Bon, ça y est, le poisson de mes rêves. Je suis sur un tarpon de ouf. Il a sauté 2-3 fois. Il doit faire 1m50 minimum, peut-être 1m80. On va essayer de voir si on arrive à le faire sauter à nouveau au moins. Et sinon, on va voir. Oh la vache! Bon, il faut que je prenne mon mal en patience de toute façon parce que c'est lui qui va décider. Il saute moins que l'autre. Attention, ça repart, ça repart. Wouh! Tarpon, tarpon. Wouh! Oh la vache! Ça va sauter, ça va sauter. Je vous mets un petit ralenti pour le plaisir parce que c'est quand même un poisson incroyable et le voir sauter comme ça c'est juste magique. C'est trop gros ça! Comment je manipule un truc pareil moi? Oh la vache! La taille de ce poisson! Comment je monte ça sur le kayak? Ah, il n'est pas fini encore. Il est monstrueux. Regarde-moi ça. C'est un monstre. C'est un monstre. Oh my god. Ça y est, il est cuit. Et la batterie de la GoPro aussi, du coup j'ai voulu changer ça. Et bon, c'est un peu manquer de respect au poisson que de croire qu'on peut le garder en laisse comme ça pendant 30 secondes. Et il a réussi à se décrocher et il s'est barré. Je refais la petite permit. Ah, Pacific Permit. Il y en a, ça se pêche rarement au leurre, je refais. C'est un beau poisson avec une bouche, ça mange des crabes, ça a une bouche trop chelou. Ah, je refais le petit Pacific Permit. Allez, on relâche. Voilà, bon, c'est tout pour aujourd'hui, ça fait déjà pas mal. Sur cette dernière session là, je prends le tarpon, je prends un poisson-chat au jig, un poisson-chat en mer. Je prends 2 permites incroyables, j'avais jamais pris de permite de ma vie et elle n'est pas hyper commune, c'est la permite du Pacifique. Pas facile à prendre, poisson méfiant qui s'alimente différemment. Et en l'occurrence, bah évidemment, il a fallu que je fasse un truc bizarre pour prendre un poisson bizarre. J'ai arrêté de jiguer parce que j'avais besoin de faire une pause pipi. Et j'ai posé la canne, j'ai laissé le jig au fond de l'eau, au ras des cailloux. Pam, j'ai pris une tape. Et j'ai fait comme j'ai pu. Et je finis par sortir après des rushs assez impressionnants. Ça me tirait vers le fond, mais ça frottait pas contre les cailloux. Donc je me demandais ce que c'était. Et voilà, permite incroyable. Bah, je la relâche et je me dis bon, il serait quand même temps de... J'avais commencé à faire pipi, il faut que je finisse. Je pose la canne, je laisse le jig au fond, pam, j'en tape une deuxième dans la foulée. Improbable, vraiment l'une après l'autre, presque la même taille. J'ai même pas filmé la deuxième, j'étais incrédule, j'ai relâché. Ben voilà quoi, je pêche ici depuis des mois et en une session je prends permite, poisson-chat et tarpon au jig. Poisson-chat et permite au jig, tarpon au vif. Alors que j'avais pas vu un seul de ces poissons là depuis que je suis arrivé. C'est quoi cet endroit de ouf là? Il me reste quoi comme surprise encore à découvrir? Bon, on verra bien, on verra ça dans les prochaines vidéos. J'espère que ça vous a plu. Je suis en train de me faire attaquer par les moustiques, c'est la jungle ici. Je vais pas traîner trop longtemps. Mais ouais, je vous laisse regarder, on est juste sur un spot incroyable. On a la maison qui est juste là, sous les arbres, la mer qui est juste derrière.
Il n'y a personne à des kilomètres. Le paradis sur terre. Allez, you!